dojeżdża. Prawie przejechałeś! Wiesz, no z pół metra pewnie. Głęboko? Tu bardziej chodzi o to, że jest flag. Ale tak po szyję, czy... Z pół metra. No właśnie o to chodzi, że ten muł najgorszy. Straszny muł tu jest. To nie jest rąk. Nie ma gdzie podjeżdżać. To jest woda.